Tere päevast, mina olen Allar Veelma ja tänases videotunnis ma räägin teile võrratuse süsteemi lahendamisest. Kõigepealt vaatame siis ühte suhteliselt lihtsalt võrratuse süsteemi, kus on üks ruutvõrratus ja ka teine võrratus on tegelikult ruutvõrratus, kui siin sulud avada, aga loomulikult me neid sulgusid avama ei hakka. Kuidas me siis sellist võrratuse süsteemi lahendame? Kõigepealt me lahendame mõlemad võrratused eraldi ja seejärel leiame nende võrratuste lahendi hulkade ühisosa. Ehk siis, näete, see võrratus on siia kirja pandud. Kõigepealt lahendan ruutvõrrandi. Selle ruutvõrrandil on kaks lahendit. Näete, lahendan selle ruutvõrrandi siin rahulikult ära. Ja saan selle ruutvõrrandi lahendid 3 miinus 2. Nüüd teen joonise. Märgin siis need saadud ruutvõrrandi lahendid. Märgin siia arv teljele. Miinus 2 on vasakul ja 3 on paremal. Ning teen joonise. Parabool avaneb ülespoole. X-i ruudu ees näete on plussmärk. Ja? Nii, parabool avaneb üles. Ma otsin positiivsust. Positiivsus on seal, kus on joon x teljest kõrgemal. Ehk siis, mulle sobivad kõik need x-i väärtused, mis on miinus kahest väiksemad või mis on kolmest suuremad. Ja täpselt niimoodi ma märgingi üles siis selle lahendi hulga L1. Nii et miinus lõpmatusest miinus kaheni, ühend kolmest lõpmatuseni. Ja otsmised punktid ei ole kaas arvatud, kuna meil on tegemist range võrratusega. Nüüd teine võrratus. Näete, siin ei ole mul vaja hakata üldse sulgusid avama, vaid ma leian kohe need x-i väärtused, mille korral siis mul need sulud muutuvad järgemööda nullideks. Aga näete, siit ma saan 0,5. 1 miinus 2 korda 0,5 annab mulle täpselt 0 ja miinus 4 liita 4 annab ka 0. Nii et mul on nüüd need arvud käes. Kui ma oleks lahendanud ruutvõrrandi, loomulikult ma oleks saanud samad arvud. Nüüd ma otsin negatiivsust, aga luban ka võrdus 0-ga. Nüüd selle joone tõmbamiseks siis. Ma annan siin selles korrutises x-ile mingi suvalise väärtuse, mis on 0,5 suurem. Võtan sellest äärmisest parempoolsest arvust mingi suurem arvu, võtan näiteks 100. 100 korral on see korrutis negatiivne. Joon tuleb alt. Joon tuleb alt. Näete, tuleb siin vahepeal on siis peal ja tuleb jälle alla tagasi. Negatiivsus on seal, kus joon on x teljest madalama. Kuna lubatakse võrdust nulliga, siis need otsmised punktid siin lähevad lahendi hulka sisse. Ehk siis selle võrratuse lahendi hulk on siis miinus lõpmatusest miinus neljani kaasarvatud ühend 0,5 kuni lõpmatuseni ja 0,5 on kaasarvatud. Vastuse saamiseks, ehk siis selle võrratuse süsteemi lahendi hulga leidmiseks, ma leian siis hulkad L1 ja L2 ühisosa. Nii et märgin mõlemad lahendi hulgad ühele joonisele. Nii et näete, siin on siis see miinus neljast vasakule ja 0,5. Ma siia 0,5 on küll kirjutamata. 0,5 siis läheb. Eks ole paremale, jah? Nii. Ja nüüd vaatame. Teine lahendihulk on näete siin. Ja kui ma märgin selle ka ära, siis vaatame topelt viirutatud piirkonda. Aga topelt viirutatud piirkond on meil näete miinus lõpmatusest kuni miinus neljani. Ja siis kolmest lõpmatuseni. Aga 3 on loomulikult siis siin välja arvatud. Nii et
näete , selline see võrratlussüsteemi lahendi hulk siis tuleb . no 0,5 panu peaks ka siia märkima muidugi . nii et ühe ülesandega me oleme hakkama saanud . võtame järgmise . näete , väga sarnane , aga tegelikult on siin üks oluline erinevus . alustame selle ülemise võrratusega . ja näete , paneme võrratuse kirja . lahendame selle ruutvõrrandi ja selgub , et sellel ruutvõrrandil ei olegi reaalarvulisi lahendeid . parapool paikneb kogu aeg ülevalpool X telge . selle võrratuse lahendiks sobib suvaline reaalarv , nii et kõik reaalarvud sobivad . no teise võrratusega on täpselt nii nagu eelmises ülesandes . nii et siin mul ei ole vaja rohkem enam midagi teha . näete , me oleme selle korra juba ära lahendanud ja leiame siis lahendi hulkade L1 ja L2 ühisosa . ja näete , see ühisosa ongi loomulikult võrdne selle L2-ga , sest L1 ei sea ju mingisuguseid piiranguid , aga L2 näete , on siis miinus lõpmatusest miinus neljani kaasa arvatud ühend 0,5-st kuni lõpmatuseni ja 0,5 on sees . ja kui te nüüd tahate kontrollida , võtke siit mõlemast piirkonnast üks arv ja vaadake , kas mõlemad võrratused on siis tõesed või ei ole . no tõenäoliselt ikka peaks olema . nii et näete , saime ka selle võrratuse süsteemi lahendatud . vaatame kolmandat . näete , nüüd on üks lineaarvõrratus ja ka teine võrratus on lineaarvõrratus , nii et kaks lineaarvõrratust . vaata , mis siin nüüd juhtub . kõigepealt näete , lahendame ära selle esimese võrratuse , nii et ma loodan väga , et ma ei pea siin pikalt kommenteerima . nii et mitte range võrratus . avasin sulud , X-id vasakule , arvud paremale . X on suurem võrdne ühest . teise võrratuse puhul on ilmselt mõistlik mõlemad pooled korrutada kolmega . siis kolm hävib , taandub ära . paremale poole tekib loomulikult miinus 15 . ja näete , me saame , et X on suurem kui 17 . ja kui me need kaks piirkonda märgime nüüd ühele arvteljele , siis ei ole raske märgata , et ühisosaks , näete , tuleb meil siis piirkond 17 kuni lõpmatuseni . ja see on siis selle võrratuse süsteemi lahendi hulk . vastus jah , X kuulub , näete siis piirkonda 17 kuni lõpmatuseni , 17 on välja arvatud ja lõpmatus on loomulikult välja arvatud . nii et siin rohkem nagu küsimusi olla ei tohiks . võtame siis järgmise süsteemi . näete , kaks sellist võrratust . mis siin saama hakkab ? no näete , siin on ju murdvõrratus , eks ole , ja see on tegelikult ruutvõrratus . nii et noh , liigi määramine ka tähtis , et siis me teame , mida me tegema hakkame . murdvõrratuse korral tegurdame ja siin ruutvõrratuse korral saame kolmest lahti . nii , näete , vaatame , murru lugeja nulliks ei lähe , murru nimetaja muutub nulliks siis , kui X on kas pluss kaks või miinus kaks . märgin arvteljele , annan X-ile suvalise väärtuse , mis on kahest suurem , võtan näiteks miljon ja kolm jagatud miljoni ruut miinus neli . no kahe positiivse arvu jagatis on positiivne . joon tuleb siis ülevalt , eks ole , näete . ja ma otsin negatiivsust . negatiivsus on seal , kus see joon on X teljest madalamal . nii et lahendi hulk L1 on miinus kahest kuni kaheni .
Võtame nüüd teise võrratuse. Näete, nii nagu ma ütlesin, korrutame kolmega. Vabaneme kolmest. X-i ruut miinus 1 on positiivne. Nüüd siin muidugi ei tohi kiirustada, et kui keegi kirjutab, et x ruut miinus 1 on positiivne, sellest järeldub, et x on ühest suurem, siis on ikka suur häda käes, sest me ju kaotame ära siin ju pooled lahendid. Nii, lahendame ruut võrrandi, teeme joonise ja saame näete, kuna me otsime positiivsust, siis need kaks piirkonda. Miinus lõpmatusest miinus üheni, ühend ühest lõpmatuseni. Ja nüüd me peame leidma siis nende kahe piirkonna ühisosa, mis ongi siis ühtlasi selle võrratuse süsteemi lahendi hulgaks. Nii, ja näete, ma märkisin, et lahendi hulgad siia eraldi arvtelgedele ja leian ühisosa. Ja ühisosa näete on siis kirja pandud. Nii et võite vahepeal video panna ka pausi peale, kui tahate rahulikumalt vaadata. Aga midagi rohkem siin seletada nagu eriti ei ole. Vaatame siis järgmist võrratuse süsteemi. Ja näete, see on selline. Absoluutväärtus on viiest väiksem või äärmisel juhul temaga võrdne. Ja siin on üks murd, mis on kahest väiksem. No, absoluutväärtus sisaldav võrratus loomulikult ei ole siin praegu keeruline. Kõigepealt, kui x absoluutväärtus on väiksem võrdne viiest, no siis me saame aru, et see otsitav arv saab olla miinus viie ja pluss viie vahel. Kui me võtame siit lõigust mõne arvu, siin on tegemist lõiguga, miinus viiest viieni, võtame siit mingi arvu, siis absoluutväärtus on kas viiest väiksem või on äärmisel juhul võrdne viiega. Nii et selle saime peast ära lahendada. Selle murdvõrratusega natukene rohkem siin nüüd nikerdamist, sest kõigepealt tuleb see kaks üle tuua. Nii et, no ja siia tuli veel lahend hulka siis, jah. Nii, näete, toome kahe üle. Leiame ühise nimetaja. Selleks on x miinus 4. Ja nüüd siin arvutame peast ära. X lahutada 2x-i on miinus x. Ja miinus x liita 8 on kokku 6. Nii et saame sellise võrratuse, näete. Selline murdvõrratus. Nüüd vaatame, millal murru lugeja ja murru nimetaja muutuvad nulliks. Need arvud on 6 ja 4. Märgime arvud arv teljele. Anname x-ile mingi suvalise väärtuse, mis on 6 suurem. No võtame miljon. Miljoni korral on see murd negatiivne. Joon tuleb alt, näete, tuleb siit ilusasti. Nii et 4 ja 6 siin, jah. Ja lahendi hulk, siis näete, selle teise võrratuse lahendi hulk on siis miinus lõpmatusest 4-ni ühend. Kuuest lõpmatuseni. Ja nüüd kogu võrratuse süsteemi lahendi hulk on siis hulkad L1 ja L2 ühisosa. Ja loomulikult näete, pani märkisin need lahendi hulgad siia ühe joonise peale. Miinus viiest viieni, see on siis L1 nüüd. Ja vaadake, näete, kuni miinus neljani, miinus neli on välja arvatud. Ja see osa, mis siit kuuest hakkab, see enam ei kattu meil selle L1-ga, nii et järelikult näete, ühisosa on meil siis alates miinus viiest, mis on kaasarvatud, kuni neljani, neli on väljas. Neli on sellepärast väljas, et neli ei kuulu hulka L2. Ja sellega oleme ka siis selle võrratuse süsteemi ära lahendanud, nii et selline lühike veerand tunnine ülevaade siis võrratuse süsteemi lahendamisest. Aga kohtume juba üsna pea järgmistes videotundides. Olge terved ja tublid. Kohtumiseni.